Evo me posle kraće sada pauze opet kod Mirka Ljubovića, sad nećemo pričati o pravoslavlju, to ćemo sljedeći puta, a sad će nama za naše pratioce, za moje gledalce, pratioce širom svijeta, Mirko Ljubojević, za koju sam govorio, ne samo ja, da je izuzetno nadaren u nekoj vrsti etno muzike, otpjevati nešto. Pa Mirko, prvo, dobar dan. Dobar dan, može Bog. Pa evo, da nešto nam otpjevaš za naše gledalce. Može, evo, pa ajde, što kažem, nemam nešto puno, ali ono što volim rasti moj zeleni bore i pjeva Vasilisa i zaspo Janko Slobodan Trkulja i nešto kao između stila Slobodana i Danice Krstić. Pa poslušajmo Mirka Ljubovića. Ajde, može. Ajde, znači. Rasti moji zeleni bore, rasti moji zeleni bore, da se penjem tebe mrhove, pa da stignem sve do Svete gore. Tu je carska lavra Hilandara, tu je carska lavra Hilandara, svetorodne lozene Manjića i zabranim Bogom carevića. Svetog Simeona i Save, tog Simeona i Save, što zemaljske gore staviše i dušom se nebu priljubiše. Rasti moji zeleni bore, zaspo Janko pod jablanom, mile moje drage, lepe moje crne oči, pogledajte na me. Lepe moje crne oči, pogledajte na me. Pod jablanom zlatnom granu, mile moje drage, lepe moje crne oči, pogledajte na me. Lepe moje crne oči, pogledajte na me. Ja otrgo zlatnu granu, mile moje drage.
lepe moje crne oči, pogledajte na me, lepe moje crne oči, pogledajte na me. Pije to naš Mirko Ljubojević i nešto iz njegovog bogatog repertoara i morate priznati koji slušate da ima smisla, samo da još negde iškoluje glasa. Jel Mirko, ovo ti ubijaš vrijeme kada je hladno, toplo, ovdje u kući, ne radiš? Jeste, malo ovo, malo ono, nekad nešto kad se radi, pa malo se kaže rađuka, pa malo pjevanje. Uglavnom, ono, tvoje razmišljanje o pravoslavlju nastavit ćemo drugi put. Dobro, eto, ako Bog da. Mirko, živ i zdrav bio. Pozdrav.